Slanting. May something. Oh, slanting. Diri ka. Yes. Hindi ko kabalong something. Sige, slanting. Something. Tika si slanting. Something. Slanting. Sunod. Horizontal line. Good job. No, letter B. B. Straight line. Straight ta. Hiwi man na. What eraser? Okay, straight line. Oh, naslanting na hinuon. Straight ta. Straight. Oh, naslanting. Ano, oh? Oh, i-connect mo na, oh. Connect mo ang duha ka dot. Oh, connect. Oh, straight line na. Straight line. Curve. Duha ka curve. Curve. Isa pa ka curve. Curve. Good job. Letter? Oh, letter C. Oh, baliktad. Baliktad na letter C. Oh, again. Oh, curve. Oh, dali ka mag-start. Dali ka padulong ka na. Para ay ka left. O na. Oh, C. O, gamaya lang na. Ano, oh. Sunod, letter D. Oh, straight line. Ayaw ka dra mag-straight. Ayaw ka dra mag-straight. Straight line. Oh, hiwi na yung straight line. Tarong nga. I-straight siya. Idat sa idat. Idat sa idat. Oh, para mag-straight. Oh. Sumpay na. Isumpay. Oh. Sige, go. Straight line. Then curve. Curve. I-curve ba yun? I-curve. I-curve. Oh, no. Daritso yung curve. Daritso nga curve. Sige, go. Curve. Corner to corner. Sige, curve. Mama, okay lang eh. Okay na na. Curve. Pa-down. Diri, oh. P man na. Irisa tanan di. Again. Irisa sa tanan. Oh, buhat og straight line. Straight line. Oh, stop. Curve. Curve. Good job. Letter D. D. Sunod. Diri ka ba? E. E. Sunod. Oh, straight line. Oh, horizontal line. Hoy, curve na. Ana day ang E. Irisa. Horizontal line inani. Again. Oh, buhat sa straight line. Straight line. Oh, stop. Horizontal line. Ayaw i-curve. Curve lagi na. Ayaw i-curve. Oh, again, Ben. Straight line. Oh, stop. Horizontal line. Oh, isa pa ka horizontal sa tunga. Ayaw diha ba kay anak lang. Oh, sa tunga. Horizontal line. Isa pa, sa down. Horizontal line. Hindi pa, dako ang. Oh, letter E. Next. E. Okay, sunod. Ha? F. Oh, straight line. Ayan. Horizontal line. Duha ka buok line. Sa tunga ang isa. Tunga. Oh. Oh. E, F. D. Oh. Buhat sa og letter C. Curve. Sige, curve pa. Curve. Ipadayon. Then, horizontal line. Sa tunga, horizontal line. And horizontal line. Then, down. Letter. Hoy! Ay, isa na. Letter G. H. Oh, H. Kabalo na ka sa letter H. Straight line. Ay, kaya nakuha. Dua ka straight line. Then, horizontal line. Sunod. I. I.
straight line. Ay, itapat. Straight Okay ra, sige. Then, horizontal line. Asa yung horizontal? Sayang. O, sa yung head. Pila na. Dira ka na siguro. Ana. O, sa down. Down pa. Dire? O. Sunduga siya. Diri pa. Pila pa diri. Ana. H. I. Sunod. J. Imong name. O, imong name. Reso na to. Name na pa mo. So, J as in Jackson. Yes. So, down, straight line. Straight line. Then, curve. Curve. Dili gra ang curve. Sa down ang curve. Dili. Curve. Curve. Enough. O, then, horizontal line sa taas. Horizontal line. Good. Ay, kaya ko ipantay na sila. Okay. J, K. L. K. K. Straight line. Line. Then, slanting line. Ay, dra, ayo. Dili man okay, dahil na. Asa tong, diri ka ba? Diri ka. Diri ka, B. Ayun, diri erase. Diri ka sa ko ako. Straight line. Diri ka magsulat ba? Kaya nakadiha. Dili na pwede. Okay, again. Straight line. Line. Slanting line. Ano, slanting line. Okay. Then, slanting line. Magway. Why ganun? Wala siya buhay. Sunod, JK, L. Kabalo na kag L. Para. Good job. L, next. Ay, na. L, M. M, straight line sa. Straight line. Ayun, dira, ayun. Dapat sa L. Dira ka, dira. Straight line. Tarungan na ba? Ayaw si tanaw sa kuha. Tanaw sa imong gibuhat. Sige, straight line. Sige, straight pa. Sige. Kanya, slanting line. Slanting line. Diri ka mag-start pa, anak. Slanting line. Another slanting line pa, anak. Slanting line. Ayun, diri ka. Diri ka mag-meet. Ayun na, dira. Again. Diri pa dulong sa down. Slanting line. Then, straight line. Straight line. Letter M. Next. Mangga. Letter. Ay, daghanag advertisement ni mo, oy. Letter N. M. Straight line. Straight line. Straight line. Slanting line. Follow this one. Slanting line. Dili na mo yung slanting. Napataka na kanya. Again, straight line. Okay, straight line. Straight line. Slanting line. Diri gani kanu ayo dira para ona. Dira sa iyang head. Slanting line. Ana diri slanting line. Then straight line again. Straight and next. Ayaw sa baba. Diri ka sa up magsugod. Pada anak. Key. Next. Okay. P. Q. Sa pagkuha sa Q. Pagsibuhat sa kaog. Circle. Then, slanting line sa baba. Q. Good job. Q. Reason na to. Q. R na ta ha. R. Q. R. R. Pag himo ang letter P. First. Himo ang usa pag himo ang letter P. Q. Balik lang ka. R. Sige. Dili ka magbalik. Anak man ang R. Sige. Sige. Sensay, sunod. Curve. Pataas. Mura kag letter P. Then, slanting line sa baba. Slanting. Ayaw na. Bina na siya. Slanting din siya para may siyang R. R. Q,
saan ito, maglisod ka og buhat og S, duha ka. Mura siya letters, mura man snake. Ano letter S. Oh, curve para pa left, balik right, balik sa left. Oh. No snake. Oh, right snake. Oh. S, sunod. Isa sunod. T. Oh, kabal na ka T. Ayo! The late one. Sige na, T na T. Straight line. Straight line. Then, horizontal line sa taas. Hindi na. Tarong nga ba? Tarong nga. Straight line. Straight line. Oh, then, horizontal sa taas. Horizontal. Oh, tarong nga pa. Apila dali. Dako ah. Ipantay siya, ipantay. Sige pa. Ano? T. U. Dili dira U. Oh, baliktad na, di na U una. Straight line, Straight line. then curve, up. Okay, U. Sunod V. Duha ka slanting line. Slanting line. Ayo diri padulong. Diri padulong nga slanting line. Paana diri? Padulong diri. Ayo dira. Ayo lagi dira. A mana. Kung di ka padulong na A na. Ang V baliktad, murag baliktad. Anak oh, diri. Kuman. Another slanting line. Sugat oh. Oh. V. U V. W. Oh, nang W pag himo og duha ka letter V nga isumpay. Oh. Murag zigzag ba ana. Oh. W. Slanting line. Slanting line, up, down, slanting line, down. Dili ka magpadulong dira, dili ka. Dili dira, ano? Slanting line, diri padulong. Ayaw lagi dira, diri ka padulong diri slanting line. Up, down, up. Oh, W. Next, X. Duha ka slanting line. Isumpay ni mong duha ka slanting line. Mali la. Ayaw lagi ka dira magpadulong. Diri sa ako padulong, oh. Oh, dili padulong pa anak ka. Oh. Oh, isa, diri ka magsugod padulong dito. X, okay. Y. Oh, Y. Pagbuhat ng Y. Diri. Y. Slanting na big. Y and Z. Oh, pagbuhat og letter Z. Horizontal line sabi. Horizontal line. Okay, horizontal. Kung sa mga horizontal line di ay. Inani ba? Straight. Ano? Horizontal line. Slanting line. Horizontal line. O, Z. Good job. Wala po, Dad.